Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan Messi Zafira. Jangan lupa bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu untuk mempermudah mendapatkan tutorial-tutorial yang lainnya dari Messi Zafira. Seperti biasa, kita siapkan bahan. Di sini saya menggunakan benang milkatun, hakpen ukuran 5, korek api, dan kancing. Untuk langkah pertama, kita buat simpul terlebih dahulu, kemudian 5 rantai. Setelah mendapatkan 5 rantai, kita buat 1 triple crochet pada chain pertama. Kemudian 12 rantai. Kita buat triple crochet lagi pada rantai kelima. 1, 2, 3, 4, 5 kita masukkan pada rantai kelima dengan membuat 1 triple crochet. Dua belas rantai lagi. Hitung, kita masukkan triple crochet pada rantai kelima. Kita ulangi seperti langkah-langkah sebelumnya dengan membuat 12 rantai. Kemudian pada rantai kelima kita isi dengan 1 triple crochet hingga kita mendapatkan panjang yang diinginkan. Dan di sini saya membuat 18 cm. Nah, setelah mendapatkan panjang yang diinginkan, sekarang kita buat 3 rantai. Kemudian di dalam ring ini kita isi dengan motif puff dengan 3 tarikan. 1, 2, 3. Kita tarik, sisakan 2 benang di sini, kemudian kita buang semuanya. Nah, di sela-sela ini kita isi dengan 3 half double crochet. 1, 2, 3. Kita buat motif puff lagi dengan 3 tarikan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122
kita tarik, sisakan 2 benang, kemudian buang semuanya, dan di sela-sela kita isi dengan 3 half double crochet. Kita ulangi dengan membuat motif puff dengan 3 tarikan, kemudian ujungnya diberi 3 half double crochet hingga kita mendapatkan 5 motif puff. Setelah mendapatkan 5 kelopak, masih pada ring yang sama, kita isi dengan 1 triple crochet. Selanjutnya kita buat triple crochet pada ring yang kedua. Seperti pada ring yang pertama, kita buat motif puff dengan 3 tarikan, 1, 2, 3. Kita tarik, sisakan 2 benang, kita buang semuanya, dan di sela-sela kita isi dengan 3 half double crochet. Buat motif puff lagi, 1, 2, 3, tarik, sisakan 2 benang, buang semuanya, sela-sela kita isi 3 half double crochet.
2, 3. Kita ulangi seperti langkah sebelumnya dengan membuat motif puff 3 tarikan, dan pada ujung kita isi dengan 3 half double crochet hingga kita mendapatkan 5 kelopak pada tiap-tiap ring. Setelah mendapatkan 5 kelopak puff, kita isi bagian tepi dengan 1 triple crochet masih pada ring yang sama. Kita isi tiap-tiap ring dengan langkah-langkah yang sama seperti ring-ring sebelumnya. Kita sudah sampai pada ring bagian ujung. Kita buat 1 triple crochet, lalu kita buat 14 rantai sebagai pengait. Slip stitch pada 2 benang bagian ujung triple crochet. Di sini kita slip stitch. Sama seperti dengan langkah-langkah sebelumnya, pada tiap ring kita isi dengan 5 motif puff dengan ujung yang kita isi dengan 3 half double crochet. Tiga tarikan, 1, 2, 3, kita tarik, sisakan 2 benang, kita buang semuanya, dan pada sela-sela kita isi dengan 3 half double crochet.
Kita ulangi langkah-langkah seperti pada ring-ring sebelumnya hingga semua ring terisi. Kita sudah sampai pada ujung dan semua ring terisi. Kemudian kita slip stitch pada rantai yang pertama. Kita buat 14 rantai sebagai pengait. Slip stitch pada lubang rantai yang sama. Kita simpul, kemudian kita potong. Rapikan sisa benang. Jangan lupa memberi kancing pada bagian kanan kiri sebagai pengait. Nah, jadinya seperti ini, cukup mudah bukan? Semoga tutorial kali ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Terima kasih sudah mengikuti tutorial-tutorial dari Messi Safira dan juga yang sudah berlangganan. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.